пендемін, періште емеспін. Ұнатқан, жылатқан, жек көрген. Алдамшы армандар, алдамшы күлкілер бетперде. Алланың ілімін азырақ ескерген, сайтанның бүлігін қош көрген. Ақылдан жеңіліп, сезімге серт берген. Пендемін, періште емеспін. Табанын тайдырған тұғырға талпынып, бір бақыт іздеген таусылып шақырып. Пендемін, періште емеспін. Жаралған бір түйір тамшыдан. Мұңым бар, күлкім бар, баршыдам. Кәдімгі күнәһар өмірін кінәсіз пейілмен аршыған. Пендемін. Бес күнді ғұмырмен мәңгілік сапарға барамын. Көз үміт, сана мұң. Тәніме топырақ толығып, қара жер сіңемін, қаламын. Періште емеспін. Пендемін. Әзірге бес күнді елеспін. Содан соң түмпе шыққанамын.